Prezidente Repúblika deside aumenta estrutura nonu governu hodi nomeia Zezuña Gomes ba kargu Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Liuhusi Dekretu Prezidente Repúblika númeru 20/2026, loron 4 fulan Marsu, ne'ebé publika iha Jornál Repúblika, kuarta ne'e, nomeia atuál xefe Kaza Sivíl, Jesuína Maria Ferreira Gomes, ba kargu Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Nomeasaun xefe Estadu ne'e bazeia ba artigu 106 Konstituisaun RDTL iha alínea 2 ne'ebé hateten katak Prezidente Repúblika mak nomeia membru governu tuir proposta Primeiru-Ministru nian. No mós alínea h artigu 86 sita katak nomeia no ezonera membru governu sira bazeia ba Primeiru-Ministru nia proposta tuir artigu 106 alínea 2. Tuir ajenda serimónia tomada de pose Jesuína Maria Ferreira Gomes ba kargu Vise-Ministra Negósiu Estranjeiru Kooperasaun sei hala'o iha kinta ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Fó hanoin fali katak iha loron 1 fulan Juñu tinan 2023, Prezidente Repúblika fó pose ba membru governu dasia ne'ebé koligasaun husi partidu CNRT no PD hamutuk 47. Kompostu husi ministru na'in 20, vise-ministru 12, no sekretáriu Estadu hamutuk na'in 15. Nune'e, ho prezensa governu foun, Jesuína Maria Ferreira Gomes, membru governu dasia nian, sa'e ona ba na'in 48. Ekipa kobertura, GMN.